pintado de Awe anase na Holanda. Su mayor nang anase na Kosovo. Su tata tabata trompetista y su mamá trabaja siempre como enfermera. Con 4 años ya estaba por esa música. Sin embargo, ella estudia y gradua como doctorandas en ortopedagogía. Giovanka Ostiana no únicamente está bonita e inteligente, pero está cantante, está redactor, presentador y modelo. Awe está contándonos de 2 episodios de su infancia, su juventud, su carrera de farándula, de discriminación y de drama fue la experiencia como presentador de talk show Op 1. Me está más contento y agradecido como ta like y share nos vídeos y corta subscribe na nos YouTube channel. Bom mini cerca Goriaka! Mananse na Alkmaar, Holanda. Yeah! Bo mama e botata turdosta di Kosovo. Sim, melão staat Curaçao, zeker weten. Quanto rumang bo Ja. zata? Mi ting rumang Hamburg, Michailo, rumang Mue, Dona. Pero vou bisa ku, mi tata ku mi mama sempre tabel ting, mané, een open deur para turende. Ku tabing studia aqui nang, Judy na rumang, of primo, of prima. Dus het was bij ons altijd full house. Dus de mi gewoon met een masku, mi biologische Roman Hamburg en mi biologische Roman Moe. Kiko po mama ko botata tava tatra? Wat mijn mama bin Hollanda pa bin studia verpleegkundige. En de letra como verpleegkundige masku 30 ai. En toen mi tata tabata hobby technisch. Dus mi tata tabata geen technische trabaho, werktuigbouwkunde, machinebankwerker, geen aanverwante koers. Alles met motoren. Dus ora mi tata chiquito, met akkoord mi tata duidelijk, zuiver bouwt die een auto. Dat traha, sleutelen, garage, een box. Dat was mijn vader. Kiko abotaba gusta hasi ora bota chiquito? Pinta. E por assim, tá viva mi zolder, pinta, hinter dia. Mi rumano tá hunga pa fo. Pero a mi tá den zolder, pinta. Canta, en toen skipi verhaal. Dus ding mi beleving. Mi tá bata auteur die boekie. Uiteindelijk, maar bij studie orthopedagogiek. Is zij dat eigenlijk maar een soort uitvluchtstudie. Dus aan keer bij conservatorium. En toen mijn jongen die nee. Zo dat je bota koloskuur, bota moe. Why on earth would you want to go sing or anything kunstzinnig? Bij studia. Je hebt de brains gekregen van God bij studia. En toen in Nangwa, ja, moet je pensen, wat ga ik studeren? What is the least terrible study that I can think of? Mi mama die basi economie, mi tata die basi rechten. Maar pensa, quizás psychologie, mi por survive, hè? Sobreviver 4 jaar. Dus, maar bij wat probeer psychologie. En toen, asina, maar pasomita op geïnteresseerd in mucha, ontwikkeling die mucha, ben ik bij orthopedagogiek terechtgekomen. Awo, bono atrai trabaho e nunca? Eigenlijk, maar studia, maar acaba studie. En toen denk mi, ultimo año, was heel moeilijk, pasomita bata kanto ko isalin, mita bata kanto ko hopi hende, mita bata modela, mita bata si hopi course, and I had to finish my school. En toen mita korda tambit no sabay New York ko isalin, en toen rende da mané shop, of als ik was leuk, sinos no toka, en toen amita ding hotelkamer, dat stoel bij die saisi, com scriptie. Verschrikkelijk. Pero de mi último año de school, masih un stage, dan noem ik dat in 24 gezin, Antilliano, Africano, Suriname. En toen nang problema dat asina, it was really a lot. En toen, en nang me decidi, dus mijn papa echt met mijn tata, met mijn mama, die kon nang luisteren. Ik heb het. I'm finishing the school, pero mi no vai trabalho aqui. Letterlijk, emocional, 9 anos, Antiano, Abisami,
ik heb bij kaas comigo, eu não confio em maior, né? Mas sim, echt, se você é trabalho aqui, moet je super sterk zijn. En toen aan mij nog te sentir me, ik ben echt emotioneel. Dus in mijn rol als orthopedagoog, Medina, minta keer ku aan de hart, para me pobisa mucha no bom bij kaas comigo. Lo ami que bij kaas é muito chiquito. Giovanka, babisami, ku botava ta studia, pero botava ta canta, ku Isalin, botava ta Sí. modela. Kontok mo mayor na alagabo ba si Kosne? Haha! Well, din comissamento, tu gostava ta secret. Mina dat bisa man, echt niet. En toen mino gusta ganha, dus hopi bia mino dat bisa nada at all. Pero como a rol drenta den esin? Pa sobra ku, bomestera kumisa un caminda. Que momento ba kumisa canta ku hende wag bote Isalina reconocer pa bobay canta ku ne? Sei tá echt inteiro processo, hè? Maar comissa canta, ora mi tava mucha, mi tava canta na school, mi tava canta de missa, en toen na school eigenlijk, mi tava bij een school, não tava echt apoiado se botin creative talent. Dus ene moment met organiseren talentenjacht, outro moment mista dingen talentenjacht. Na school? En dan ik was sim, na school. En dan ik was a commissar, pero me acordo dia, dit is wel een leuk verhaal, kort, que me tava de mané, 18, 19 anos, acaba a school. Então, me vai lugar na Amsterdam, na onde tava de comédia com cos. Então, me tava de sentar em dan, então, guy, colocou ovo verde, havia papia comigo, eu não estava a conhecer-me, pero eu digo me sim, eu gosto da minha vibe, blá, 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 me tá bonita, me tem um bom vibe, então eu tenho gevoel comigo por canta, nunca de minha vida, mas tendo ele, me sabe que não tem gevoel quando canta, what on earth. Então eu disse sim, eu tenho banda, então echt, me tá pas dingen banda. Então, het was een hele verkooppraatje. Met een keer ik het 1996, 1997. En toen, ja, ik kon, assim maar echt get into, out of school. En toen, Amsterdam, toca aqui, toca allá. En toen, assim, outro gente, Amirami, puntrami panang banda. And the thing started moving. En toen, kiko bo mayor na nga si ora na yasa? Ai, problema, tá. Ai, que coisa. Wat, mijn ouders waren echt streng. Mijn mama Christian. Si boyu ting mane, jumwe, just 8, just 9 anos. Anto, ze gaat in een band. Anto, het llega kaslaat. Anto, supaya to wole cigarilla en porcaria. Nee, it was not a good thing. No. Pero mi mama tinha wel suficiente e confiança em mim a mim mesma tá uma porcaria of whatever. Pero o ambiente aí não estava echt seu favorito. Modelamento, paso modelamento também, da maneira turcosco botar assim, botar iba nung next level. Dat is lief. Modelamento também eigenlijk a começar meneer toeval. Ja, a mim não te queira de toeval, pero eu quando vai hobby, ja, hobby estranho de minha vida. Dus gente quizás te pensa, ze hebben me vaak een zondagskind genoemd, hè? Met andere woorden, alles komt haar aanwaaien, et cetera. Zij heeft alles, bla bla bla. Pero na nossa é verdade, of na nossa mi verhaal. Hoop die ik kost na ku, maar get the chance para hasi, a bing riba mi caminda, mi no mestra lucha panang, that's a honest part of the story. Pero para mi mantener, mi job, para mi survive, that was always a struggle. Als ze ora bohaai een opportunidade, dan is het nog maar de vraag, quem den vos surroundings está gunbo el lugar aí, anto pabo por
ja, hold on to your place. En zo gaat het vaak in mijn leven. Pero bota mo de la ku the biggest, ku the greatest. Maybe it's grace, hè? It's grace. Bakumisa ku e talk show op 1. Di, Maya, anda nada di critica ribabo. Como abay ku e momento ng A? Ki impression Ay, pela si ribabo? coisa muito duro. Hopi duro. Ja, moet ik zeggen eerlijk. Met de cantante, tuurlijk. Maar house een pari gospel festival. Mi pop-up, ja, mi poskibi. Dat kost chiquito, mi por. Quando nós encontramos e coisa aqui, também quizás é besef para Kiko precies na encontramos. Dus what is my role and what am I supposed to do? Ik kon nou echt dring door de minha cabeça. Amatende e palavra EO, evangelische omroep, en dan makere, hey, this is a sign. Met een Christian, I've never done anything with it in public. This is the moment. Ora ik was adrenta mi, het sink in van het is serieus, het is het vervangen van Jinek en Paul. En hoorde me die, hey, wacht eens even. Maar kom eens eigenlijk een keer op contra EO. Bij nader inzien, bos nanting otro job aan me. Mieke join the club, sigur, pero dit is een beetje, dit is te hoog gegrepen. Pero nanga echt, pur die, ja, convince me to, I am the one for it. En de ora thuis, hoe dat je programma komt, ora eigenlijk dat we dat een moment op een bisa sí of no, en toen keer bij bisa no, echt waar. In la puntrami, wat zou je vader ervan vinden? En toen wat zou je moeder zeggen? En toen enang ik was so ma pensa, riba mi tata, en toen mi die, hey, wacht even. Si mi tata te bata na vida, en toen ela gispa en mi twijfel, loli bisami, nee, je moet het doen. Sempre mi tata bisami, boting uitstraling, boting kospa doen na mundo, bla bla bla. En dat wordt echt keren, denk me. Dus, ora thuis op een wat zou je vader, wat zou je moeder ervan vinden? Met die, Als je me die vraag stelt, my father would tell me to go for it. Dus, en dan maar switch aan to ma bisa si. Hanyami de un cosmo. Oh my God. Paso, nang kere, ku si mita mi mes, si amita mi mes, banden die thuis goed echt een ervaren anker, maar goed 30 aan ervaring, ku e formula e suficiente. Pero awo komba sentivo ku e criticana. Etawata hurt me. Dank Dios, mi tabata ding mi tour di Diana Ross. Dus mi pora mane. Anto ore echt ma kumisa apreciar mi publiek, theater, mi podium. Paso un dia mi tamana op één, haya jen over me heen. Anto is ik jente dia mi tapara gewoon ding theater. Volle bak. Taya applause. Canta, ele tá goza, tá clap. O bapapia un momento kubo mayor na nga bisabo bota yende di kolo, bono pa bay de mundo, bla bla bla. Vai que sentivo discriminar?